Algunos de los signos presentes en los pacientes con bruxismo son dolor de cabeza, sobre todo en la zona de la sien y posterior a la oreja, sensación de oído tapado, que inclusive puede estar acompañado de un pito en el oído, conocido como tinnitus, dolor en piezas dentales y dificultad para comer, e inclusive molestias de la vista que no están relacionadas con algún problema visual.